ثلاثة يعني ذكرى مش قادر عايز نوم يعني كريم وانا انت بيقرا من او ماي داي يونو كنت مو قادر اسمع تفوري نيمه برات انت امبر كيكو برات يا غلاده مو دوب نوش فينو изгледајући ал менен и сви су супер расположени сви су толико отворени да мене јако било чудно знаш ја да видим брате ono, vidim već tada, tako će nam aaa, ja skon trebala puno. Znaš, kad izađeš u Beogradu, klub si stoje za... Svi stoje, a u tom klubu su svi bili u fazonu... Da, svi igraju, da. Znaš. To me nešto nije u red. Get out. Da. I ovaj... I tu ja nešto blejem, i moj, i taj drug, ovako se deres. Znaš kao, i deres, i u fazonu, deres, i brate, i u fazonu, ono, tu ti ovde, kao dečko mi slavi rođendan. Okej. Taj lik, da.